Ukuba kukho into enye oyinqwenelayo kunyaka omtsha, ingaba yintoni? Abanye ke banqwenela izinto ezingenothengwa nayimali. Ityendyana lase Soweto neliphila nomhlaza, wamathambo linqwenela into elula nje, ukufezekisa uthando lwalo lomculo. Umculo kukutya komphefumlo. Ityendyana lomfana neleminyaka 18 ubudala uKamogelo Sibanyoni nophila nesifo somhlaza wamathambo linephupha lokuba yimvumi yomculo werap ngenye imini. NgoJuni walo nyaka uKamogelo wafunyaniswa enesifo somhlaza wamathambo. Uchithe isithuba senyanga ezintathu efumana unyango, yaye khange akwazi nokubhala iimviwo zakhe zokuphela konyaka zematriki. I thought by now I would be looking for him in the newspaper like his siblings before him. He was in matric when we found out about the cancer. This illness has stopped his education. I-Reach for a Dream Foundation ingenelele ke yafezekisa umnqweno wakhe wokuchitha ixesha estudio esenza umculo. For us to be able to make Kamogelo's dream come true, we know that it has some positive impact on his healing journey, because when any child has a life-threatening illness, there is a lot of despair and darkness in that family and child's life. uKamogelo unikwe isandisizwi ubuxhakaxhaka bokudibanisa umculo nespika khona ukuze aziqalele esakhe istudio ekhaya. Feels so good because I've been wanting to have these things my whole life, you see. And we couldn't afford them at home. There's no way that can express how I felt. Khange awuvale umlomo yimincili nanjengoko eza kufumana nethuba lokusebenzisana nezinye imvumi.